Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsoom saib sawv daws. Ntawm no kuv yuav los qhia txog rau peb sawv daws paub lossis yog tej tus nej kuj paub paub kawg nkaus lawm, tab sis mas kuv yuav los qhia txog ib tsob tshuaj los yog ib tug uas peb ib txwm cog thiab nyob rau hauv no los ntev ntev lawm, uas sawv daws yeej cog cog raws qab vaj tsib taug los ntev ntev lawm, tej txhia paub sum paub siv los kuj yeej paub paub kawg lawm, tab sis muaj tej txhia nws kuj ho tsis tau paub siv los yog tsis tau paub yam tshuaj no nws zoo mus rau dab tsi. Ces hnub no kuv yuav los qhia txog rau peb sawv daws hais tias tus tshuaj peb tab tom pom nyob rau hauv no nws zoo siv li cas thiab nws zoo ua dab tsi thiab peb cog nws ho lawm ib rau peb dab tsi. Tsob tshuaj nej tab tom pom ntawm no ces yog tsob tshuaj kuv yuav los qhia rau nej sawv daws nyob rau hnub no. Tsob tshuaj ntawm no nws yog ib tsob uas sawv daws twb cog cog los rau qab vaj tsib taug lossis yog nyob rau tej mab tej sua lawv yeej cog ntau kawg nkaus. Tsob no nws zoo coj los kho ntsej muag, xws yog ntsej muag hiav hiav ces coj los pleev rau yus tej hiav hiav ntawd nws yuav nti tas los mus. Thiab tsis tas li ntawd koj tej tes tej taw lossis yog koj ua kub hnyiab koj tus kheej ib qho qhov twg, koj muab pleev rau los nws kuj zoo tib si. Tsis tas li ntawd koj tej tes tej taw kub hnyiab es koj muab de coj los pleev rau los nws kuj yeej zoo zoo kawg. Ho koj ua rau tej tes tej taw li ntawd na, koj muaj ib qho vết thương yom, los koj muaj ib qho uas to nyob rau qhov twg na ces koj muab de coj los pleev rau ces koj tej nqaij tej nws kuj hlav sai thiab nws kuj zoo sai kawg nkaus. Tsis tas li ntawd xwb los tsob tshuaj ntawm no nws haj tseem zoo siv los rau nej cov uas muaj muaj pob lossis yog ntsej muag muaj muaj pob tawm tawm pob, coj los pleev rau nws yuav ua rau nej cov pob ntawd nws tsis tawm tuaj thiab nws ntsej muag yuav du du thiab zoo nkauj no los mas yom. Tsob tshuaj ntawm no yog nej xav siv coj los rau cov ntsej muag hiav hiav, cov neeg laus uas nws ntsej muag hiav hiav, ces nej mus ntxuav muag tas, nej mam li de tsob tshuaj no coj los muab cov kua mis lossis yog kua nplaum nplaum nyob hauv nws lub cev hauv coj los pleev rau yus lub ntsej muag, pleev maj mam pleev, pleev kom txhua txhua rau yus lub ntsej muag tas. Nej mam li cia kom nws li tag 30 fub li ntawd kom nws qhuav qhuav, kom cov ntawd qhuav qhuav rau nej ntsej muag tas nej mam li muab cov ntawd tshem mus lossis yog nej mam li muab ntxuav mus na. Nej pleev li no de de ib tuaj li no nej pleev tag li plaub tsib zaug txog tsib rau zaum li ntawd, ces nws yuav ua rau nej lub ntsej muag cov hiav hiav ntawd nws tas mus thiab nws zoo nkauj nws tshiab tshiab mos mos tuaj. Ho yog nej yuav siv rau cov uas ntsej muag muaj pob lossis yog ntsej muag tawm tawm pob, ces nej kuj pleev tib yam nkaus li ntawd. Nej muab cov no de coj mus pleev rau nej lub ntsej muag. Thaum nej pleev nej lub ntsej muag tas ntawd, ua ntej thaum nej yuav mus pw na yom, ces nej de nej cov no coj los pleev rau nej lub ntsej muag. Pleev nej lub ntsej muag tas kom nws twb qhuav tas, nej mam li muab ntxuav kom tas mus nej mam li mus pw. Koj pleev li no txhua txhua hmo nws yuav pab rau koj tsis tawm pob thiab koj lub ntsej muag zoo nkauj tuaj dawb dawb thiab tshiab tshiab mos mos zoo nkauj tuaj. Tsob tshuaj no nws kuj yog ib tsob uas siv tau ntau yam tshaj plaws nkaus li. Tsis tas li ntawd xwb los tsob tshuaj no nws yeej tseem zoo ntau ntau yam ntau ntau qhov. Yog hais tias leej twg ho paub no los ho comment rau hauv qab rau peb sawv daws tau kawm lossis yog tau paub tau siv mus los yav tom ntej. Thiab txawm tias kuv hais qhov twg tsis yog los thov nej sawv daws tsis txhob xav li cas thiab zam lub txim pub rau kuv. Ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua lwm daim nyob rau yav tom ntej. Ua tsaug ntau.